Pinalangga. Kamo, butan mo nga mga bata, dili. Okay, so kani atong sugdan na ang story. Si Jose, usa ka buutan nga bata. Siya ang pinalanggang anak sa iyang papa nga nagngalang si Jacob. Kinsay pangalan sa iyang papa? Si Jacob. Kinsay pangalan sa bata? Si Jose. Tungod kay mahal kaayo sa iyang papa, unsa man ang mahal kaayo, pinalangga kaayo sa iyahang papa. Tungod ana kay kung palangga ka sa imong ginikanan, unsa may buhaton sa imong ginikanan? Palitan ka og mga colorful nga sanina, mga ayos nga mga toys, mga dulaan. Kamo unsa ginapalit sa inyong mga ginikanan kay butan man kay tanong unsa may reward nato makuha sa tong ginikanan pag butan kita. Kamo unsa man? Ikaw sa imong gipalit imong mama nga. Sanina, ikaw lang. Ha? Flowers. Uy. Oh. Oh, mga school supplies, no? Pampalitan tag mga ingana sa atuang ginikanan kay tungod pinalangga kayo ta sa atuang ginikanan. So tungod ana, unsa man imong ma-feel pagpalitan ka sa imong ginikanan og mga dulaan, mga sanina nga gusto ninyo. Unsa man inyong ma-feel ana? Malipay? Malipay. So tungod ana malipayon si Jose og mapasalamaton sa gugma sa iya ang papa. Padayon siya nga masinugtanon sa unsay mga sugo sa iyang papa, unsay ingon sa iyang papa, anak dili na nimo buhaton kay makadaot na sa imo. Kana ginatuman ni Jose. Ug sa dihang si Jose kay gikasuyaan pud sa iyang mga igsuon kay lantaw si mga igsuon, kani mas palangga ni papa, kami dili mas palangga. Kamo unsa man yung bation kung lantaw ninyo nga kuan mas palangga yung igsuon kaysa inyo. Maguol mo, masuko. Riwa? Any volunteer? Mao to siya. So, atua di ay dapat timan-an unsa man dapat atua makatunan ana sa story. Pictura tataman sa si Jose usa ka buutan nga bata na dapat bahalag unsay kanang ihata sa ato ang mga igsuon tungod kay nasuya at nasuya tong mga igsuon sa ato dapat magpabilin gihapon tang maayo sa ato ang mga igsuon. Dapat dili ta mag-show og hatred sa atong mga igsuon, dapat mag-show ta og love. Kinsa gani ang papa ni Jose? Si papa ni Jose? Si Jacob, very good. Kinsa tong bata nga buutan? Si Jose, very good. Og gusto na ako i-share sa inyo ang atong lesson nga makuha didto. Dapat magunsa ta sa atong ginikanan, binuutan. Very good. Unsa pagyod? Sa pagyod atong makuha didto. Magbinuutan ta sa atong ginikanan. Dayon. Unsa lang? Kinsa pa mo answer? Unsa man na? Dapat bahalag unsay? Bahalag atong mga igsuon wala na nag-show og love sa atua, dapat magpabilin tang buutan gihapon sa atong mga igsuon. Kasabot? Nasabtan? Opo. Sige. Unsa may nakuha ninyo nga lesson sa story nato karong hapuna? Dapat aside sa magbinuutan sa atong ginikanan, unsa pagyod? Mutabang sa unsa man sa mga trabahoon sa balay. Kamo nagatabang mo sa trabahoon sa inyong balay? Maayo. Dili magsigig ML kinsay nagadula diri Roblox. Dapat dili magpalabi og dili magpalabi dapat og kanang magpabadlong sa ginikanan kay dapat atong ginikanan atuang unsa nato tong ginikanan atuang respetuon kay para pagrespeto nato tong ginikanan mas palanggaon tag-ayo sa atuang ginikanan. Mo to ang story. So aya na ako i-end ang atuang story karon, magbilin ko og isa ka Bible verse.
Makita ni siya sa Efeso sa chapter 6 verse 1 to 2. Ang ingon dire, tahura ang imong amahan og inahan. So dapat maski unsay mga mahitabo, dapat kita magtahod gyud ta sa tuang tagsa-tagsang ginikanan og atong amahan og inahan. Gets? Nasabtan ra? Oh, yes.